Ada truk sih, truk sih. Sedan, sedan. Aduh, apa sakit ini? Satu, dua, tiga. Kanan singkat. Apa? Mimi. Cocok. Apa? Bangkung sik, kucit sik. Bedingah. Apa? Ini mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Di luwung tongos sih. Cek milik sih, cek doang. Oh, pikir tegak jadi ini Gusti Patih. Kan tiang upah gén dadong tuh, kasepuhan tiang sakit busul nika tan dados negak nika. Nodong ci busul sih. Inggih. Sakit niki pencah nyanan busul mincit itu. Sing negak. Tan ida. Bel. Ya. Si kuat. Inggih, titiang sampun sayaga, sampun sayaga. Hei, Jido. Iya, Jido. Napi to? Yo, cai. Sautné napi? Cing, duran, gitu. Oh, duran. Ulang, ulang. Jido. Duran, duh. Iya, Jido. Sumbawa. Lomo. Boleh juga mau. Sumbawa, juh di gedung. Yo, cai kelewo. Kau daging dua, daging. Oh. Duran, Sumbawa. Jido. Duran, duh. Duran, Sumbawa. Hah? Apa nih? Gapul aja tuh. Apa kan orang? Dija ada patih gedé di sini kayak gigi, gigi, gigi. Duran, duh. Duran, duh. Duran, Sumbawa. Kamu bercanda aja, kan? Weh. Sorry. Oke. Boleh sih, Mai. Yang pas tangin sih di jelema. Dori, Cimoyong. Ger. Ya. Yo, cai, jo. Titiang sampun parek ring Bapak Gusti. Pang kéto marang kanggo. Iya, tinggo, tinggo, tinggo. Kakang Mang, Kakang Mang, Kakang Mang. Iya, jo, kulun. Buruan. Segera. Segera. Iya, Kung Curagan Kumagaluang. Titiang, Palungguh Gusti Patih. Pian-pian lila rituas kalan gati ulun. Sané ngawinang seneng wénten Palungguh Gusti Patih. Lah, merangké begitu. Béh beluung negak bé kemau. Gusti Patih mula beki. Palungguh Cokor. Gusti Mugas, titiang sampun siaga niki. Kita ke Iya, apa ya to metangan lila rituas ulun. Napi mawin seneng wénten Palungguh Gusti Patih. Wurniwa sida. Pinaka patih sang patih. Dané Gusti Patih sugra titiang singa bongkang. Bocah Palungguh. Seneng wénten dané riki pinaka tabeng wijang ngiring minakadi kawéntenan Ida Sang Prabu sané kabaosan Adi Muka. Oh, darmané kula pinaka patih sang patih. Inggih. Sakuéking Baladewa. Inggih. Tan kana wani tempat setina beri kemerdikaan. Yén ada mirip bani banyak king linggih dané Gusti Patih. Pilih-pilih kangto yang ada di kanakuan. Sampun becik kawéntenan jagat. Paros-paros sarpanaya sakuéking Baladewa. Semuyuk naga sami bakti ring linggih. Ayo, ayo. Inggih punapa? Wonten sayang-sayang biru ring kanan dadi kanan. Lén, iya gumi né jani. Napi nika sapunapi? Yayan toning mengkene kang parimitanya. Inggih. Kang Prawesa. Inggih. Ring nasa-nasa luir jagat kekeping. Mirip né badan bumi, kepada badan istri. Mapan tanda juga karena luir dia kuletik tikang. Inggih, kopi punapi? Anu yatu kang mawisesa. Waduh, né raga sakti. Yaksi geni yatu pengalan. Oh, sing ada yaksi geni. Kawruh begitu ngelegi kang luwanyo. Iya, kati orti sugro jadi dia mana tadi luar. Nika koné magenah nika ring pangkung samar. Nika wénten nak sakti. Di jagat pangkung samar. Inggih. Kawruh begitu. Orti piragi titiang. Sakuéking nata ané Nusantara, para sama-sama. désa mrika, ten wani kawéntenan ring yaksi geni nika. Yata juga luir sanyan sira Darmanta. Haning yata perwataning pageman, lamakané sira anuta yaya tiki sirang mati. Nah, nggih, sampun dicakal mawon, Parun. Lamakané natan guna pariyata. Ai, jago, jago. Parun. Jani iring jago-jago. Inggih. Pilih-pilih lamakané tan adres makasih. Wah, ganti. Baos dulu Gusti Patih. Jago-jago raga. Ya. Oh, mosok yang nomor udah di kepala désa. Inggih. Oh, jago-jago tan adres. Yaya teka kang prabésa, tuna tan tuna gati di kanang parhyangan. Inggih. Ayo, titiang iring. Baik, selah jadi makejang di désa dini ada madan di jagat Gunung Agung. Yén nawang. Ada mirib pada madan sisi ada mai. Mapan Sang Prabu ini nang sing nyak tunduk sing ada madan yang sini. Adana suwé rilan pasiran rakan. Inggih. Yan tiang agelis wulu tiganira Sang Hyang Baskara nika. Jebo saget gelem. Saget suba nyaluk sandi. Inggih. Niki bepertemuan ané madan saja kaluat peteng sandikala. Apan bina ri ke kanan gati kanan sisi. Inggih. Belén liap. Donying kai tuna sayaga. Inggih. Mapan panenggan bayu. Musuhin nak sing kena. Patut punika. Lah, sigra, sigra gitu. Inggih, inggih. Ah, jago, jago. Tiang, tiang majago. Mangké Tuhan tu miprayang lah anganten. Nggih, tentu mrika dumun tiang niki, tiang. Punapa wah kena tulis. Inggih, inggih, inggih. Yo. Ci marasa kesiang-kesiang bayu nggih. Dingin awak apa niku? Dingin ulian nyah. Encang. Sing jejak iki. Nah, lan pada majago-jago. Majago-jago. Jadi kéné kan, pang sing nyah di gending, ratu gending. Pak, cing, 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 cing. Bukan dua cengut. Oh, banyak, banyak, sabar, banyak. Magending-gending, pang sing nyah ati. Apa to madan gending? Gen. Gen. Teken bareng. Ning. Ning ané ning, ané ning di kepala ini bari kita teken bareng. Tanggung jawab. Dija ci maan artiné to? Di sastra, waduh. Sastra. Sing teken, nah. Sastra Sibubu. Ada Sibubu. Itu cuma, gue mau gendeng begadang, jangan begadang. Begadang tiada artinya. Ci jeg awak ci gumi pariwisata sing bisa nang di gending nang bahasa Inggris. Bisa, tapi begadang tiada artinya. Begadang, jangan begadang. Begadang tiada artinya. Onyang berarti begadang. Itu begadang berarti. Iya, sing berarti mau diajak onyang di dinu begadang. Sing, nah, gini, gini. Begadang, jangan begadang. Gending li, anu gending bahasa Bali bisa, Jai. Gending bahasa Bali. Sih, gending itu gending Bali. Oh, gending Bali. Ada kéngkén bisa. Dikéngkéné. Ih, luwung kenyang lah gending dah. Ayo, Saraswati. Oh, iya, iya, gending. Dikéngkéné. Ija dia nikah, Ji? Di TV, TV, ini kan beli TV. Oh, beli TV. Dikéngkéné. Jam kuda biasanya? Siapa biasanya? Semang aja, kan? Mas Semang Bali itu, kan? Dikéngkéné. Ayo, Saraswati. Ayo, Sasti lah, anu, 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 gending ya. Dikéngkéné. Di balik TV ya, Nora? Ah, udah, udah, TV biasanya dong. Jika udah kon, udah pusing. Apa ini, Nang? Ipan mau gending, Ci. Mau gending, iya, gending, Ci, kemudian, Ci. Iya, gending, Ci, tinggal. Gending suara sapi ya. Nah, nyen, nyen di, di rumah dong. Oke. Oke, tuh, Ci. Itu. Ada apa? Pak Ci, memang halu, jo, tak, Ci. Gending, ini tinggal cuma genap itu, Ci. Ci. Nak dingeh cang gendingé, cang nak dingeh. Pin cang dingeh madan cang kemo. Dadang, dadang, gitu, marut. Sing ada apa? Sudah belengah. Bapak mulut ci nemu gedak, dia botak ci halusinasi. Coba dia marut ini, tepuk. Ini, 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 sing ada, ini, né, sing ada. Ini marut. Wih, sing ada léték utang. Ini sing ada utang, dia. Ini ada utang, cang utang. Itu sing kepian. Marut ada. Wih, sing ada, sing lulu, sing cantik. Ini, ini, ini. Gending, dia, gending, dia. Nah. Dikengkene. Dikengkene. Makita mati. Apa ya ini? Kengken. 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 Si nu hidup kalau cara bangké. Oh, cara layang megat, baru main. Cara layang megat. Dija laku, eh? Main laku, nah, main, main. Luk, gitu. Mati ini. Ini. Ada? Ada. Oh, bisa ada. Dia ngundang sing ada. Sini mau bibi sini. Nah, awas ci nepuk nah. Nyah ci. Dia ada, cang udah paksa ci udah nepuk. Nah, pang sing, pang cang kan sing nepuk, pang cang. Sing cang kan nepuk, ah. Inggih. Ci pang nepuk masih. Cang nepuk, cang sebenarnya karena pura-pura. Nah, jangan dalam perahu. Apa dah? Pura-pura. Begini. Begini. Dan kuat. Yén raga harus bayu gedé. Yén bayu ci nuk jak makenep nepuk ci. Wah, ci makenep kena pikir ci to. Kena pikir, eh. Lihat itu datangnya dari pikiran. Nih, nas ini ngablar ini. Dini pesu pikir tuh, yén botak. Apa sing pikir, Bas? Tepuk ci baru kengken sing pikir. Apa mau ciri-ciri ini kengken? Ini kembali, ini apa sing ada nih, nih. Nih, sing ada. Ini orang jago nih. Nih, ciri-ciriné giginé men batakoé. Wih. Wih. Apa gigi men batako? Tuh, gedé pokokné. Nyonyoné. Bé, nyonyo lagi bedone iki. Apa iki? Nyonyoné men apa nih? Men semangka apa men semangka? Nah, nawang ci aurat kasih. Nawang iki kan? Iki. Tapi ya nawang terus selesai ya. Iki mah mula-mula weh. Aduh, apa sih dia, Ci? Meliang-liang, do pikir, do, ci, otak ci mula. Kemo ke otak ci mistis ke otak ci. Kemo berarti ni. Macam mana? Cang sing kemo, cang dini ling tuni. Makanya otak ci dah bah kemo, awak ci begini otak. Ah, ci, ci, begini. Weh, ci begini, ci begini. Nah, pang ci konsentrasi. Lah, kemo lah, kemo. Nah, ci begini. Apa ci bisa? Nah, apa bisa? Gini apa ci bisa? Apa bisa? Nah, benar, gending nang bos. Tak mesti tolak toleh, iya. Ya, main ya, udah sang. Baik, bocah, bocah, bocah ini. Yang lia sih mungkin nggak maci. Ben mani ke ci mati. Nah. Oh. Gending. Gending, maci nang gending. Dengan judul apa? Football. Oh, football lagi gini, football. Awan musiknya. Kene kan. Like, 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 like. Like, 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 like. Like, yes. Like. Benar sih menggending. Makan po. Nak rap nih. Gending football benar. Nih, oh. Football apa? Football, sepak bola. Oh, nang anu sepatu apa? Kan Nike mereknya. Nike, Nike, Nike. Kan bol. Coba bayang, judul gending football. Masa gending nih? Nike. Nike. Ini jam gending bahasa Inggris ya. Ini sombong celak makin. Oh, iya, bahasa Inggris. Ci, apa ci bisa bahasa Inggris? Ini gending nih. Engkén. Lu ci mereh-merehkan kéné ci dia. Apa kéné bahasa Inggris ya? Ini ada. Duh, cika yang betul. Tak, awas sedikit. Teh, teh, kayak gitu. Betul, cika, betul, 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 betul. One, two, three, four, five, six, seven. Itu bisa kesian, cika, nopo. Engkén. Engkén, cika, nopo, keraji, cika. Pada aman, Cik. Ah, kéné yang ngentur lagu lu teko, ya kan, iya, ngutah nani, ya. Apa? Oh, iya. Minyak yén nepuk ban kodo nah. Nah, nah. Yén misal mobil-mobil lah kau. Yén ci nepuk apa mobil sedan. Ah. Ci apa Avanza dadi. Avanza, nah, nah, nah. Cang apa dadi? Ah, Xenia gitu dadi. Nah, nah, nah. Oh, iya, iya. Nah, iya. Ada truk, Ci, truk, Ci. Truk. Keker-keker aku nih. Nah, nah. Nek ini, nek. Bel, bel. Cek gedean lah, yuyir. Siapa yang kena gitu? Cek jok sih. Itu kan baru bunyi, kan itu. Ada, ada. Ada, ada. Tadi cara si wayang nih, ban kertas tuh, ya. Nah. Aduh. Maro ngena, yo. Nih, maro sih. Yo, ya, yo. Iya, Bayu. Apa gedé, Bayu, ini lawan ci amah nasi. Apa sih malu amah? Yo, amah nasnya. Gusti Patih. Ah, tulung dong, Gusti Patih. Nih. Ya. Duh, Gusti Patih, ada sabun lu. Apa sabun lu? Apa dong? Sabun sira? Dulu. Jangan ling nih. Tinggal. Ada apa? Rasul. Rasul, Rasul. Iko, wénten Julia Perez. Julia. Kan gede. Nika sampun. Ya. Niki sampun usah asik titiang mengganggu waktu tiang menjaga Gusti Patih. Patut nika. Manut luir kunang penarto. Ya. Aduh, sapunapi nika, sapunapi? Aduh, cara tetenger kénten baos dané Gusti Patih. Saja ada satru bani ngliwat kejagaan. Inggih, patut. Saja ada. Kadi punika ada musuh, mula glindang-glindang ini di ané madan di Gedung Agung. Hah? Hei! Desti Pokidai. Wéh, Desi dah tadi. Apa Desi? Apa ya tukang matangian wantian wania kita angusak asik inggih. Nah, kemudian gimana? Ngusak asik, waé ke Gedung Agung. Ya, ke Gedung Agung. Menawa wus andel kita kané kawisayan. Eh, mirip bandel ya, ciyak kesaktian dia. Ah. Sak luir niat cara ngentungan uyah ke pasih. Eh, cara ngentung uyah ke pasih, sing nawang pasih apa bakah? Hah? Nawa kita tan mawa loka. Sing nawang anak kucing. Kang kadiang punapa ri kekanan jagat ya tumurun wonten ing kene. Nah, sing tawang iki kan bumi ini kiwalane Gunung Agung. Sekari maurip biaya diki sirang rakriyane patih. Do nyai ngipi malunah. Nah. Eh, asal nu ane dane Gusti Patih Singa Gombrang. Do nyi bali-bali nyi gini. Sudat sing bungan nyi kepecah. Cuing pet. Ulih pidan tuh nglajah gitu tuh. Hah? Pati patih cuing pet. Gitu dingah sai. Ketepet bet lu tuh. Pakaian nemu siji dong. Tadi ini gedé. Bener, bah, jadi nyun mejuju. Nyén ini. Ah, Gusti Patih, das, denyi bapak mau korot bungut. Nih, pedalaman. Manusia kita. Ada apa, Celuluk? Apa pamitangian Praptu ing kéné? Apa ngawén iki teka mai? Apa? Mung kautus dening sira, Yang Yang. Yaksi Geni. Mau bener Yaksi Geni sira ngutus Yang Yang iki. Ngomong kana sira ngerugikan nang jagat. Ngoyong-ngoyong pas kete, pas kete. Nyah, nyah, nyah. Kayun ci. Kayun ci cenik, kalau kelentang ci wayah. Memilih celuluk, ya ganti rugi pun. Waduh, hancur. Iki dong, 12 gumuning mau beto ben bona. Sisian Yaksi Geni niki tuh. Oh, dong nyai sisian Yaksi Geni sedang luwung. Nah. Nih, bakal alih. solah sisian Hyang Sri Geni. Oyang, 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 anu, oyang, oyang. Oh, iya. Kang dadi nécéng-nécéng angon. Uyang-uyang nas ngéné. Pas kata kayu. Héi. Mapan wani kéto langgah-langgah angusak-asak ya temen wénten iki. Iya. Oké. Jan ulung pejah. Puy wani kemana? Nah, pada, Bang. Jedot. Ing ulun tan makuéh muja. Nah, kéto. Yayan tan sida pejah. Natan lilo ritual syukur. Dan Baik, ini jadi duluan ya. Satu, dua, tiga. Itu Gusti Patih, dia sing Patih. Balik ke dia. Gusti Patih. Gusti Patih aja. Pada apa nih, Pak? Kéngkén aku ini. Cina ke hijau. Uber tulungan. Oh, Gusti Patih, iraga lan. Kawan banyak. Jalan, jalan. Alih, ini nawang lu ada sisian. Sana, aku dia maaf ya, ya, dong, dong, Ratu. Aduh. Komedi tiang apa kenana, jegég. Iya, aduh. Siap. Yén celuluk jadi peténg yang busuk. Dong, Déwa. Inggih. Dumbé yang nepukin aku, no. Inggih. Bungut né, benyah. Ada. Yang bungut né man ngikih, jén nyi benyah, jén nyi. Ada kikih, ada kikih. Udah, acung biasa kan? Wak luh di dia ada acung man nyi. Né ada lagi né. Dija ada nah, jegég. Engkén, Pak. Beruntung. Pak. Mara celuluk, jani adi penyu, busuk. Adi penyu, orang dia. Apa kedé? Né apa jelema sing koreksi diri? Adi. Setondén ada timpal, 10 ibuné malu di Mekah, aman sing lah Mekah, di banyuné mesuluh, iwasan diri. Cocok. Inggih. Yén di tandang umah matingkat, Man? Toko matingkat, ning lék-lék bungut matingkat. Mantap. Luung bungut sama matingkat daripada nyi maceper, ah. Ada, maksudnya maceper apa? Benar, mau majujuk dah si somong, kata mesti nyongkok, gitu. Majujuk! Wah, apa dia? Wah, dah. Dia mau. Jelema brengsek. Bayu. Mara kenal suba nyangkol, di subane sangkol té, apa nusuk ja cangé? Nah. Pasti hidrolik hidup dong. Apa? Hidrolik hidup. Hidrolik sing tuh. Apa dong? Sing sama munyi. Apa? Ala, ala, ala. Ala, ada dah. Jangan khawatir, Yayang, ningkeng lemut kok. Jeneng si nginting, awak si brek ketiga. Nggih. Sedonan wadah timpal koreksi diri baru nah. Nggih. Yén dot ci oto jajak kedateng matone. Set. Boleh jadi cang don sedebok menjujuk perawatan kenapa jelema. Siapa mau jujuk? Makanya toleh nak dona. Sekarang. Coba cengnya di Rane Sasmi. Kan ini menjujuk. Oh, iya, tenang, ya. Nggak pas keras kemana? Mangsit, mangsit, Boni, Ci. Oh, iya, Mas. Apa? Dija batis ben duga. Ini baru lemah lengah aja. Iya. Iya, nak meriksa dong muncul, kan? Man? Uling di dor, nah, anak. Uling di dor. Apa jelas? Nah, nah, nah. Berarti uling dini, yo. Oh. Ini onyo. Apa? Onyo. Onyo asang. Apa kenal orang tuh? Weh, saruan. Iya, kan? Roh halus. Roh halus apa? Tonyo. Hah? Kok tonyo, nih? Anggon nyekan. Apa? Sang. Oh, sang. Mana betul ya? Munyin kambing. Apa? Saya yang nengkol di bucu. Cing, terus siapa nih? Nah. Ini apa nih? Anu, makanan singkat. Apa? Mimi. Nih, ini, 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 ini. Hah? Nih, nih. Ini apa nih? Di Amerika. Apa tuh? Paman Sam. Oh, Paman Sam. Ya, ini betul, ya? Nah, betul apa? Mana? Makanan Palembang. Apa? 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 Makanan orang deh. Masa misi makanan Palembang? Nah. Palembang kan bukan hujan. Nah. Dari apa? Nah, coba makanan anu, makanan Cina. Apa dah? Oh, berarti ini onyo, asang, ini makan Palembang. Apa? Tadi ini jit dah. Benar. Ini jit, berarti ini pau. Coba sikut dah. Coba. Si. Wow. Berarti kan ini endut dah. Hah? Ih. Oh. Aduh, batis tekan. Nang ibune sikut patuh di mone ukuran pewadan kan apa je? Cek. Coba. Onyo. Benar. Asa. A. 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 E. Pernah polo. Sing. Mana, Bob? Apa nasi ini? Apa? Apa? Nak ini diayomi. Apa? Lindung. Ini Pak Lejit. Nah. Ini Pak. Coba sikut. Sikut nah. Ada ini jam uluk-uluk. Makanya sikut. Si. Dua. Oh. Endut. Benar. Si, dua, batis. Ya, coba cang sekarang. Si, dua, entut. Batis nih. Iya. Jangan percaya. Apa? Tumben aja ada entut misi jeriji. Maksudnya? Berarti kene yang jalan itu. Oh, gak patut. Deng, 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 deng. Brengsek. Ini mana polos? Kenapa, sayang? Hai. Mana romantis? Ini mara cocok. Apa? Bangkung sik, kucit sik. Bedingah. Apa? Ini mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan kaum ini. Yang mana cocok? Ci, yang kedua kaum. Oh, cara ci kau. Kau. Kau dia nih. Oh, saya galak kau. Ini dia malah. Betawa kau tuh tungguin aja nih. Oh, gitu maksudnya. Apa lo ci kamu? Ci pada di kamu nanya. Aci di kau nyeleng. Apa yang bunyinya? Itu kambing ya. Sing nama kau. Ah, kambing wani ya. Oh, kambing. Lain bunyinya. Domba ya. Nah, enggak, hah? Mo. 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 Mau saut ya? Oke. Beli. Nyen malu, nyen nih, kuaci, usut-usut sih dah. Hah? Iya, nyen deh. Jero, jero. Anak lanang bagus kenyem. Lagu ora bagus. Ora bagus. Titiang wantah widadari. Bareng orang widadari perjadi keles lanane. Iya, aduh. Iya, aduh. Dewa Ratu. Mirip tumben nepukin widadari jegeg, Ratu. Yen Sulasih parab titiang. Iyu ngedeng-ngedeng. Wah. Rejo, rejo. Rejo, rejo. Jero, jero. Anak istri maka kalih. Kan model gending tuh. Iya. Titiang niki wantah. Iya. Manusa. Ayo, sing jawab, sing demen sing bisa. Cang bisa, saya kena pis bolong empat. Yo, nak empat ango. Orang banyak bolong. Titiang Wanda Widyadara. Sing. Nyén. Titiang Wanda Rajapala. Rajapala. Truna Lara saking Malaysia. Yo, yo, mari. Ci banyak ya. Iya, Malaysia. Napi wénten ngambil tanah dalem titiang. Napi ké beli wénten ngambil celana tiang beli? Wénten. Dija ada maling ngaku lu lengah. Sing ada gitu, naik. Oh, nak uni ke balen-balen dong. Ukuran XXL. Kayak sajanan. Mana udiang maling kita kalangan kena? Angon udang. Eh, ngoyong mali wawak luh-luh ning udiang lapat-lapat kene-kene bumi genting. Ih, dong, dong. Eh, nyi sing nawang. Sisiane Yaksi Geni jani dong mai yo. Betul. Mapan raja dini Sang Prabu sing nyak tunduk ane madan ditu ane madan panggung samar. Jadi mai nake kayak wong. Pen kita ngudiang beli ngurus sama genep-genep. Ye. Yen ba mula beli demen ngajak tiang ada nang nih jalan. Eh, awak jegeg-jegeg, oyong bejumah. Dong agung nak luung jagate, tiba-tiba cek sakit, cek yap. Jagate. Jangan itu lama genep beli. Eh, nyet, nyet. Kok nyiriang nak truna getap? Ya, aduh, do getape abana. Awak tadi nak truna, lenang kena ada nak bajang, nak bajang itu mah. Lengah-lengah, nyi, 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 amah ke Yaksi Geni, mati masih. Acan. Yaksi Geni itu nak Dewa Ratu inan liak tu. Oh, kasur. Gonyang Sang Prabu ni ada di jagat gonyang, kemon mah, mapan sing bani ke Yaksi Geni. Nen malu beli mapan beli suben bukan cara tiang anak jejeng ngajak datu. Karena aja wé munyi. Wow. Sing malu, kengken itu nyi, wé wak jegeg-jegeg kene. Dah kene kene cium jangi ya. Dong sing beli tertarik, dia megenep-genep itu ngomong. Yen cang tertarik ya nyi mulian nyi jegeg. Aja. Kapan cang dalam cang nyi jegeg nyi minyak matian nyi ke Yaksi Geni. Yen sing nyi gugu nyi. Oh, dong itu ngomong. Ini Uyuh, uyuh, né teteh, anu. Aduh, teteh. Iya, apa lagi? Beh, Pak Yan gaya. Yan kecampak aja. Nyaman. Bener. Ane Gusti Patih pinaka tabeng wijang. Ah, ya, anu, anu, anu. Jadi. Iki tuh udah jegeg tuh. Jegeg tuh. Mara tu kan ngumpet celuluk. Oh. Yang meseliang kene ngalih, ngalih nyen awang ada. Oh, celuluk nutup mara. Nutup, ternyata nepuk ne jegeg tu. Nyen. Tu celuluk bakatu dia lah nyen jegeg. Oh, dia mulih sing nyang mulih. Waluya Widodari. Nih. Nih. Jegeg. Seken deh. Yen, tu buta nih. Muni cantik, aduh hai. Beh, tumben. Berarti sing normal ini. Nak lo mau jalan magang, orang si jegeg. Jegeg. Tu cingan, buta penyingan tu. Oleh dija, oleh ci jegeg. Oleh dija, badan jegeg, no cingan, oh. Dini misi nyonyo, dini misi nyonyo, ni nyonyo. Oh, do, do. Tadi rasa bangkung ni kalah. Eh? Ada yang jelek kan sama dia? Dan jegeg tu yakin. Eh, sugih ni malu ngato ingke. Sugih ni ingke. Ini maksudnya? Cian orang Cina jegeg. Niki yang kedua. Mau mau banding batu matan Cina sing. Ci jegeg buat ci. Jegeg niki, niki biar jegeg kan merempal di pede tu. Eh, nak meplui, nak meplui. Del. Nggih. Jegeg buat ci, Del. Inan jegeg. Oh, patuh jegeg lu butuh. Apa yang Di butuh tu dia. Kusi patuh. Senawan aja. Iya, jan, jan, jelema tetap uling di jan, tepuk ci jegeg ni. Menang kanan ci, eh. Dan tu macam-macam sekat dah dalam kene. Bo sekat leng. Ni paling lu. Ni tu tiang jak lu orang jegeg. Aja di dia tu orang tan. Sing mirip kok penyingan tu bobol betan becik kau. Tu, mun tu bagus ya buta. Tiang, tiang waktu ban, wah. Wah, tiang di dian, tiang mau apa di dian? Toleh, ini toleh. Sakit. Yen saja nu dilah jegeg mati sing siti mati. Gusti Patih. Uli duni ada balong landung sing masaluk. Aduh, aduh, dong ada dalan nang tugak. Mesti batik. Dia sing nawang lipi bangsa gitu. Aduh, lipi bangsa. Bangsa kan. Kadén dia nggak jegég bau tuh. Ya. Kéngkén tuh jegég tuh. Atau makan sih. Ira tuh, kéngkén ada bisa kénten tuh. Nyén matakon, nyén dé gitu. Iya, patut. Béng-béngan kuping kita. Béng-béng kuping nyén. Né Botapang Wijang ané kutuk aku. Singa gomolang ya kebakaran. Né di jagat madan Kutong Agung, né dané Gusti Patih, Tabeng Wijang, mapesengan Singa Gombrang. Hah? Gusti Patih, Singa Gombrang. Ayo, kéngkén. Saking Kutong Agung. Loh. Mangkin sané patut. Cengengan jani cara terutama cai matan ciné. Béng. Saya kupingin not cicamara nyén kadén ciné. Yé. Gitu, gitu. Nyén ciné. Sing jadelen. Dia yuk si geni panghas. Oh, kadén nak saja sakti, kadén nak saja prawira. Yuk, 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 yuk. Ratu nengeng. Niki, ya, né, suba né. Ya, aku undang Praratu, suba sing bani mai, mapan tunduk, makejang Praratu ke dukun aja. Né Praratu di Gedung Agung, ya. Bayang. Arewa sanggelengosan. Jadi. Iya. Kuda ngelantu semua nyemah gitu. Benar. Wah, dong kai klicak-klicak. Pamrih, Bang Sindoyo, nada perwalian kuda aku. Nih, malu nah. Sakali maulid sira, Singa Gombrang, nadan sida, nada perwalian kuda aku, anebah lawan kita. Eh, dong nyi berharap keras nah. Mirip raja-raja ngeliat tunduk aja nyai bani kali mana ngatur makedap kenyi. Ulian jejahatiné, yén dini lén madan di Kudung Agung. Dané Gusti Patih né madan Singa Gombrang né pangabih andal. Yén sing nyi mudang inang alané, da janji nganggé né madan Sang Prabu kadi tunduk kenyi nah. Kéngkén dong. Tunduk Sang Prabu Istri. Sekenang ningahang jani. Né Ratu Liaké nyanah nglawan Patih. Ah. Jani cang orahé. Tedonan, tedonan Prabuné to adi muka. Cang nyanah nglawan Patih lawan ci. Eh. Gusti Patih, puniki kanang puniki. Gusti Patih. Wéh, wéh, wéh. Bunyi tegak, enggal to. Yo. Siapa? Siapa? Tedun karep nyai gitu. Nén malu nah. Mau wanti-wanti waké. Wah, nén, nén, nén. Sekali mau urip biaya di silakan. Sedoné nyi ngidang langkén ané dané Gusti Patih desan nyi ngadep nagih ngidang kecunduk né madan Sang Prabu. Do, dé ngakuang Patih ké kal mati. Kadi rasuk ngenyakin lawan Patih daiki kekawan ika. Ngidang nyi ngenyak lawan Patih. Pantetan Palungguh Cokor I Déwa kémjang, pantetan niki Patih niki gedé nang sesuah, sané mangkin sapunapi. Patut wedalang. Waduh. Cokor Déwa. Sampun juga sira Patih. Pang sing lak atié ngelawan nak luh matah kéné. Yén saja nyai nira, yayan tuku kita berdoa. Mun adi apa nyai bisa? Édéng kesaktian nyi, cén ané kesaktian nyi ngidang nunda raja-raja makejang. Édéng, kan? Tang, adané. Sedang becik wénten penantang. Lelah, nyai mirip kebisan panestian. Do té maro bates tumpang seket.